Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang lôn tuan muliakan ayah dan kepada seluruh gurée bandum. Na bacut pertanyaan bak lôn tuan. Di kamoe na wakaf, tanah wakaf untuk masjid. Tanah wakaf untuk masjid nyoe, kemudian di sinan ka geupeudong dayah. Ya, jadi di pihak panitia nyoe, meunyoe lampôh nyoe, ain wakaf, kan tewoe masjid dan segala hasil-hasil jih. Cuma geulakée sagai untuk peugöt bacut keterangan, daripada bangunan-bangunan nyang na di dayah nyoe untuk milék dayah. Ya, jadi untuk meunan tapisah meunan, peue ék na gadôh daripada mauquf alaih jih, atau kiban ayah jeuet meunan nurot nyan tapisah. Tacok keu peue, bah? Ya. Ujong, ujong nanya kiban. Hana gadôh, hana gadôh ujong. Hana gadôh nyang bak ujong. Oh, dan bak dayah lampôh wakaf untuk masjid nyoe geupeudong dayah. Lam lampôh masjid? Ah, wakaf masjid. Lam lampôh masjid geupeudong dayah. Geupeudong dayah. Cuman oleh pihak panitia, geulakée pisah mantong, karena menurut keterangan daripada bantuan masyarakat dan daripada tu pemerintah, tu kata hana jih kan. Untuk bangunan, bangunan nyang na nyan aset woe keu dayah. Ya, sedangkan lampôh, lampôh masjid, wakaf masjid. Cuman ék jeuet tapeupisah meunan. Ya, nyang untuk, ya. Meunyoe lampôh seumeujid, bangunan bina mandum woe keu seumeujid. Cuman dayah, dayah, dayah seumeujid. Kan seumeujid ata dayah. Hana milék dayah, berarti hana milék. Di hanjeuet tapeupisah, ya. Ata masjid mandum dayah, ya, ata masjid. Kadang-kadang apa lagi balai, pu balai pengajian, balai nyoe bukan lam masjid tu. Nyan mandum ata masjid. Tulu asie meuseue ata nyan, keu masjid mandum. Sabab po masjid, tanah-tanah masjid. Gét ayah nyang keunyan sagai. Gét, woe keu masjid mandum. Bacut Abu, meunyoe tapiôh meusingoh 2 juta singoh, peugah nyan hana engkau peugöt. Nyan engkau peugöt nyan ureueng tamong. Engkau peugöt keu engkau. Kiban? Ha, ha. Ka keuh meunoe, lôn bloe meuh bak droeneuh, 1 juta meuh. Nyang keuh, beuna meuh ilée, nyan dipeugah tu, beuna meuh lôn saat. Oh, meunyoe ka lheueh hana engkau peugöt. Ha, keu inan salah. Ka lheueh tapeugöt keu bungkôh lom. Hana, hanjeuet lagée engkau peugöt. Maka nyan salah ureueng meukat meuh. Kalau buet ilôn salah ureueng meukat meuh. Watée geubloe geutamah engkau peugöt, watée geupeubloe geutamah engkau peugöt, watée geubloe geukureueng engkau peugöt. Peue engkau peugöt ada kureueng? Ha, nyan salah akad nyan. Hana, hana ijab, ata ka lheueh geupeugah. Nyoe meuh nyan ka lheueh lôn bloe, peue peugah-peugah. Sama dengan droeneuh masalah neucok engkau peugah, meuh nyan lheueh meupeugah nyan padum. Nyan peugah akad. Ha? Ga, meuh dua banyak teungoh, dua teungoh. Padum. Engkau peugah padum? Engkau peugah padum? 10 ribée. 10 ribée simanyam. Ha? Ha. Peubloe laju. Meuh 2.510.000 nyang ka lheueh peugöt. Bék lé engkau peugöt, ata ka lheueh peugöt. Hanjeuet tapeuengkau peugöt, ata ka lheueh peugöt. Berarti meunyoe ata ka lheueh peugöt, engkau peugöt, tapeugöt bak tatamong bak peubloe. Boh inoe meusti saka. Tabloe saka sikilo 10 ribée. Nyoe engkau peugöt 5 ribée, engkau peugöt keu saka. Nyan nyang tapeubloe bunoe ié teubai. Hana saka nyan ka lheueh peugöt ié teubai aju yum 10 ribée. Nyoe trik ureueng meukat meuh untuk jeuet geukoh watée peubloe. Nyan nyang akai keuh. Bék le that cok laba sangi tu. Padahai geucok jih laba, peue tanyoe na tapeukaru laba gobnyan. Pakon han beu-ikhlas-ikhlas jih peubloe meuh. Nyoe lôn peubloe meuh keu droeneuh 2 juta 550. Ka lheueh engkau peugöt. Watée tapeubloe teuk yum meuh beutôi 2 juta teungoh. Lôn bloe bak droeneuh 2 juta 450. Keupeue takoh engkau peugöt? Tabloe aju meuh 2 juta 450 keu nyan. Bék tabloe meuh 2 juta teungoh, pokok nyan takoh engkau peugöt lah, ka dua kali laba tu. Keudeh laba, keunoe laba. Jadi tamah engkau peugöt, ducok laba, tu tamah laba seumeunaré. Hanjeuet, hanjeuet, han sah ju. Hai teuh meukeubek tabloe. Itanyoe tabloe lagée na. Pakon hanjeuet teuma. Buka lheueh engkau peugöt padum droeneuh. 2 juta 550, keu lôn bloe bak droeneuh, 2 juta 250 ka abéh kan. Peue hai tema? Ma ureueng nyan geupeugah lagèe nyan, ma watèe tapeubloe teuk meujeuet geukoh lom. Na berarti bunoe. Nyoe meuh 2 juta teungoh, tamah koh peugah 10 ribèe. Maka watèe tabloe nyan ka 2 juta 510. Nyan watèe geubloe bak geutanyoe teuk meuh 2 juta 400. Ha. Koh peugah 10. Ka na meutamah laba lom keudeh. Nyan keuh laba nyang koh peugah nyan, nyan hana. Hana koh ongkoh peugöt. Peue koh ongkoh peugöt? Tabloe meuh tanyoe ka lheueh peugöt. Peue koh ongkoh peugöt teuma? Ka lheueh peugöt. Meunan cit tabloe bak gobnyan, meuh nyang ka lheueh peugöt, keutamah ongkoh peugöt. Jadi neutamah jeuet laju neutamah. Ha? Ya ilôn lôn bloe meuh bak droeneuh, tina nyan ka lheueh tamah ongkoh peugöt, ka yue meuh jeuet lôn bloe nyan. Yue meuh beuseureuta ongkoh peugöt ka lheueh gobnyan. Maka watèe tapeubloe teuk tanyoe hana jikoh. Peubloe jih lagèe na. Jadi peugah bak ureueng meukat meuh, yue meuh 2 juta teungoh tamah ongkoh peugöt 50, nyan neupeubloe yue 2 juta 550. Yue meuh neubloe bak gob 2 juta 400, yue meuh, pasaran yue meuh 2 juta 400, nak koh ongkoh peugöt bak droeneuh 50, nyan neubloe ju 2 juta 350 droeneuh. Ipeubloe keu droeneuh ka keuh, hana ipeubloe ka hana. Pokok jih lôn 2 juta 350 kubloe meuh bak droeneuh. Hana peugah ongkoh peugöt, nyan meuh droeneuh ka lagèe nyan. Inoe kiban ongkoh peugöt, meuh ka jeuet keu incin, kiban ongkoh peugöt keu incin, teuh dah. Ha. Bakat salah. Bakat salah, maka bakat dia. Diban? Hana mandum kaya, ya? Ureueng kampung hana, nyan ureueng hana muphom awai. Mabèe le that, mabèe le that di laba sang mita ada cara-cara peugah. Ha, jadi ka jauh. Laba na, ha? Engkoh koh lom. Cok laba tiga keudeh, cok. Ha, dia dah peugah hukum. Hana sah, ha. Hana sah peugah akad, hana peugah. Ilôn ka jeuet neujok meuh jih mantong, meuh nyang hana peugah mantong ilôn di nan. Kita yue peugah dah pokoknya. Sabab gleueng nyang ka lheueh geubloe bak geutanyoe hana geureuloh lé teuntèe. Kong-kong peugah hana geureuloh lé. Nyang gleueng nyan yue geuseupôh geubloe jih lom. Cok kong peugah bak ulèe lom. Bak tanyoe ka lheueh kong-kong peugah bunoe. Nyan kayém lôn peugah. Ya, bak tamah kong peugah, kureueng kong peugah nyan hana nyan. Sabab hana lam syariat. Pucit peubloe aju nyang ka lheueh peugah dan bloe aju, ya, kira hana peugah. Tabloe aju meuh batang jih bak ureueng. Nyan kira meuh droe meuh batang jih peubloe. Kawan tu kadang-kadang payah kurumbak lom. Hana rumbak je. Jadi dalam arti nyan meuh padum neubloe, 2 juta 350 keu 2 juta 350. Bèk 2 juta 400 yue meuh, koh peugah 50. Peue takoh, hana kupeugah ilôn. Meunyoe bak tamah koh peugah, nahi bak ujong bacut na. Hai tamah koh peugah, hana peue kan. Tapi bak koh, koh peugah nyang, koh peugah ka takoh, ka tamah, ka takoh, koh peugah. Ya, ya, nah. Sama dengan neupeubloe ka lheueh neutamah koh peugah, neubloe deungon akad ka lheueh neukoh koh peugah. Akad bloe jih nyan. Bèk peugah-peugah bloe di noe yum, koh peugah di deh yum. Nyan ka saban lagèe ureueng peubloe paja bunoe. Paja di noe yum, riba di deh yum. Hana mukabalah, hana mukabalah. Meunyoe bak peubloe ka jeuet takheun, tamah koh peugah mukabalah keu koh peugah. Meunyoe bak koh, koh peugah pun mukabalah. Hana mukabalah. Hana mukabalah hana peugah. Maka jalan cara neumeukat lagèe na droe, laba lagèe sot, cara beutôi ka lheueh neupajoh. Na bacut pertanyaan dari lôn terkait dengan zakat harta dagang. Zakat harta dagang, di saat ka trok thon, geutanyoe tajok kepada warga-warga miskin di lokasi usaha. Cuma di gampông nyan na Baitul Mal, Baitul Mal gampông. Di saat taseurahkan keu Baitul Mal, teknis kerja daripada Baitul Mal adalah geupeusapat ilée zakat-zakat nyan. peu kheueh harta tanyoe, peu kheueh harta ureuëng laén, di saat ka trok jumlah jih barô geubagi. Saboh teuk, lheueh kana nyan mandum, di pihak Baitul Mal gampông geujok keupada ureuëng di sampéng ureuëng dewasa na aneuëk-aneuëk nyang katakanlah gohlom dewasa, gohlom baligh. Peu kheueh geutanyoe sah tajok meulalui Baitul Mal, atawa tajok keudroe teuh takalon ureuëng-ureuëng nyang gasien di gampông nyan? Saboh peurtanyaan. Nyang keudua, di saat geutanyoe useuha teuh di saboh keucamatan, katalah gampông, di gampông nyan na syedara geutanyoe nyang gasien di luwa keucamatan useuha nyan. Peu kheueh na sah tajok, atawa ureuëng nyan langsong geujak bak useuha tanyoe tanpa tajak jok bak ureuëng nyan? Nyan keumantong, Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Zakeuet tijarah. Zakeuet harta. Zakeuet harta perniagaan. Peue zakeuet padé? Usaha dagang. Zakeuet dagang. Zakeuet dagang, geukheun nyan malun khafiyah. Harta tersembunyi, ya, dagang. Nyoe harta zahir, zakeuet jih. Nyoe jeuet cit tajok keu Teungku Imum, jeuet tabagi keudroe teuh. Nyoe harta zahir. Jeuet tabagi keudroe teuh, jeuet tajok keu Imum. Meunyoe tajok bak Teungku Imum, nyoe Baitul Mal, teuma Baitul Mal sinoe adalah ureuëng mat zakeuet, hana jeuet gabong harta zakeuet deungon harta Baitul Mal nyang laén. Harta zakeuet masraf jih, peugunaan jih ka lheueh geuteuntukan lam syara. Seudangkan harta mal laén na nyang masalih ammah. Bukan tutu kan? Ha. Na nyang khusus untuk aneuk yatim. Na harta laén, harta Baitul Mal kan, harta Baitul Mal kan péng gampông. Péng gampông kan na nyang diperuntukkan khusus. Péng harta wakaf untuk peugöt meunasah, ya, harta wakaf untuk peugöt masjid, ya. Ha, harta wakaf untuk peugöt dayah. Jadi nyan na pemakaian-pemakaian droe khusus, maka zakeuet harôh geubagi, harôh geupisah, geubagi keupada masraf droe. Deungon makna, gobnyan hana jeuet geubagi jak preh atra gob. Jak preh atra ulèe, sabab hana meusigoe thôn-thôn. Di Teungku Imum, gobnyan tugaih bagi, beugitu ka trok péng, geubagi laju. Dan geubagi gobnyan meunurot mustahik. Masalah meunyoe ka tajok Teungku Imum, nyan masalah syara tanyoe, hana urusan tanyoe lé. Keucuali tabagi keudroe teuh. Meunyoe tabagi keudroe teuh, jeuet tajok keu syedara, tapi deungon syarat uroe thôn-thôn beuna gobnyan sinan. Supaya bèk geutanyoe ureueng pinah zakeuet kheun. Zakeuet wajéb lam gampông nyoe ka tajok keu ureueng laén keudéh. Di meunyoe geutanyoe ureueng daerah Aceh Pidie meukat Bireuen, kira ju thôn-thôn bak tanggai miseue jih bak 1 Muharram, nyan tapeusan ju. Ureueng gasien di gampông tanyoe jak 1 Muharram keudéh takhauri bacut. Khauri tajok zakeuet. Uroe thôn-thôn nyan. Nyata. Meunyoe ka tajok Teungku Imum, jeuet taprotes lé Teungku Imum tajok keu syara tanyoe. Nyan teutap geujok, selesai geujok. Dan nyan ka pilihan Teungku Imum lah, kon lé pilihan geutanyoe. Cuman talakèe jih deungon syarat lagèe haba nyan cit. Ureueng nyan beuna watèe uroe thôn-thôn bak teumpat geutanyoe meukat. Nyan baru tanyoe hana meupinah zakeuet. Bak ulôn tuan Abu na saboh peurtanyaan. Sidroe ureueng agam icre peurumoh jih taleuek sa, ka abéh idah. Watèe ka abéh idah nyan, ka galak ilom keu si inong italeuek nyan. Óh lheueh nyan jikheun si inong, "Lôn, meunyoe lôn muwoe lom ngon droeneuh, lôn teubiet lam agama Islam." Jikheun si inong. Nam 2 buleuen keumudian ka beurubah pikeran jih. Ya, ka galak ilom. Nyan jeuet tarek tarujuk nyan tateubiet lom. Jeuet tarek tutoe nyan. Bila meukawen teuk. Nyan, jadi jih hana jadi lôn tamong agama laén. Hana jadi teubiet agama Islam. Seubeunajih peugah mantong tatamong agama laén, hana tatalek saho, tanyoe ka lam agama laén. Kecuali na bab meudawa. Idawa lé geutanyoe taceumeucue, droe meunyoe kuceumeucue kon lé Islam. Nyan keuh haba nyan, nyan hana teubiet, hana teubiet dalam Islam. Tapi haba ureuëng nyan payah geumucab, ha. Hai dalam arti haba, haba ini, tapi untuk peutheun, peutheun beutôi haba droe meudawa beutôi je. Droe meunyoe na kuceumeucue, meunyoe Islam. Ha, nyan meunyoe haba lagée nyan memang gobnyan hana teubiet dari Islam, tapi geusunatkan meucab lantaran haba ka jeuet teubiet. Nyoe beugi gobnyan, nyoe kuteubiet lam agama Islam. Nyoe kuteubiet lam agama Islam, na niet latée kuteubiet, nyan payah meucab ju. Jadi watée tapeunikah enteuk jimucab. Meunikah na masalah, meunikah na masalah lé. Penting nyang bak peuteubiet agama Islam nyan keuh nyan, nyan payah teubiet. Payah peutamong Islam dong. Kon meuhacé kon bahasa maya-maya. Masalah gobnyan meunikah sah, asai ka lheueh lalu iddah meunikah keu laén, apa pun. Nyang keudua, Abu, sidroe wali ayah tinong jeuet takheun, geupeuwakilah nikah keu aneuëk dara geuh nyang na di Malaysia lewat handphone. Tapi geuteupeue lé ureuëng nyang teurimong wakilah hana tasaboh suara jih. Nyan sah geupeuwakilah lagée nyan? Meunoe. Wakilah jual beuli kecuali akad nikah. Nyoe akad nikah sabab geusyaratkan hudur majlis, maka sepakat mazhab nyang laén sah, walaupun mazhab Hanafi enteuk na sah, tapi lé syarat-syarat nyang laén lom. Wakilah ngon telepon, wakilah ngon tulisan, sah. Tapi nyoe adalah peureulée keu niet. Maka hana kira tasaboh ngon hana tasaboh. Asai di ureuëng nyang laphai niet, na geuniet sibagai keuwakilah, ha, bék ngon laphai mantong, bék geuitlak di ureuëng nyang teurimong hana payah. Sabab wakilah hana geusyaratkan kabul, asai bék tulak mantong jih. Ragu hana masalah. Punyueng su gob, punyueng su gob hana apa. Sabab pakon? Meunyoe kon su gob, berarti hana niet ka sah. Ka geucabot mantong treuk. Jadi wakilah sah, asai beuna geuniet watée geulapat. Meunyoe ngon telepon ataupun meunyoe ngon surat. Sabab lam bahasa kitab geukheun telepon nyan khabaru silk. Khabaru silk, berita dalam jaringan ataupun berita dalam taloe, dalam kawat, berita dalam kawat. Nyang geupeuteumpatkan bak teumpat surat, bah. Nyoe bab bék na geujelaskan. Geupeuteumpatkan bak teumpat surat. Ha, berarti sah meunyoe na niet kinayah lom. Bu akad bék, bu akad wakalah. Ha, apalagi wakalah hana geusyaratkan kabul. Ha, wakalah sidroe talaphai jeuet, hana payah keuneuk telepon. Kalau waki aneuk lôn geupeunikah lé Teungku Akob Keumarang Kasoe ataupun ngon Teungku Pulan. Peugah bak sidroe ureuëng keunoe. Deungoe. Ha. Troh, hana troh beurita keudeh, ataupun ka geuzan di ureuëng jih, geutanyoe ka tawakilah geupeunikah aju. Keumudian troh beurita dudoe, awai wakilah dudoe geupeunikah, ka sah nikah. Sabab lagée peue cit. Jadi, jeuet hana jiteupeue. Mana jih waki jeuet hana jiteupeue na wakilah. Bila teujadi na wakilah watée ka jipeubuet, berarti sah jih. Maka, ureuëng waki hana geusyaratkan sapeue, kabul hana geusyaratkan sapeue. Nyang bék rad. Geusyaratkan bék rad, bék han kuteurimong keuh, nyan meunyoe ka kuteurimong han sah lé wakilah. Bak lôn langsong. Waki bak droe meunikah dulu, hana sajan keuh. Nyan han sah lé wakilah nyan. Han jeuet geupeunikah. Oh, ka kutém keuh, nyan han jeuet payah wakilah laén. Sakali kheun han tem, nyoe gadôh wilayah wakilah. Oh, hana kheun cok laén treuk, wakilah laén. Nyan bak wakilah. Sah. Bacut, Ayah. Na ureuëng kadang han jeuet geupajoh eungkôt, han jeuet geupajoh eungkôt ié. Na ureuëng han jeuet geupajoh meujahét, na nyang han jeuet pajoh sungko. Seubab jih kareuna geumeukaôi lé nèk tu geujameun. Geumeukaôi nyoe sampoe aneuëk cucoe kuhang pajoh droe keuh ié. Nyan kiban kaôi kondisi KO nyan peue jeuet ataupun watée tapajoh tanyoe meurisiko, Ayah? KO hana sah ateueh ureuëng laén. KO hana sah ateueh ureuëng laén. Teuma nyang gura kon KO, doa. Nyan. Meunyoe geuteurimong doa gobnyan, beurisiko. Biasa peutindak tanyoe meunyoe doa. Doa ureuëng chik, soe nyang pajoh yée, beuphang po, beuruya rayoe dari keuturonan lôn. Nyan doa ureuëng chik, ya. Nyan meunyoe na wasiat doa nyan, nyan, nah, wajéb, wajéb hana tapeusiblah kan. Hai wajéb hana tapeusiblah kan doa. Hai na wajéb, wajéb tapeusiblah. Hana wajéb tanyoe, hana hareuem. Tapi bila kadang ureuëng chik geutanyoe makbul doa, risiko nyan, nyan ka payah tajiôh ka. Jadi tajiôh ka lantaran hareuem, ucit lantaran risiko takot geuteurimong doa, doa nèk. Nyoe takot na doa nyan. Tapi sebenarnya doa. Jadi hana huköm hareuem, hareuem hana ataupun hana. Jeuet pajoh, sah pajoh. Cuma bila geuteurimong doa tanyoe phang po teuh singoh nyan, itu Allah Taala. Jadi meunyoe hana tapajoh, nyan keuh peusiblah doa. Bék itamong lam doa brok ureuëng, ureuëng chik. Jadi kon huköm jih hareuem, jadi keu hareuem. Teutap jeuet pajoh yée jeuet. Jongkok teuka jeuet, peue jeuet mantong. Cuma lantaran na beurita ureuëng chik tanyoe geudoa laknat, geudoa laknat dari keturunan pajoh. Dikhawatirkan sabab sah-sah geudoa. Meunoe ka meugapeue sah. Walaupun tu keu masalah huköm kan, hanjeuet meudoa. Ha, nyoe jih brok-brok ya, hanjeuet meudoa. Jadi, tanyoe bila tapeusiblah nyan, ya, takot teurimong doa gobnyan, nyan hana peue-peue lom ragat. Hana masalah. Ha. Nyang bék tapeusiblah lantaran ka hareuem pajoh sabab ka meudoa lé nèk tahareuem pajoh. Nyan hana, teutap hareuem mantong huköm biasa. Huköm hanjeuet beurubah. Ha, teutap haleue tapajoh. Cuma peugah tapajoh, ya, takot teurimong doa nèk teuka phang po teuh. Ha, habéh dah. Bak seumayang na niet, bak puasa na niet. Tapi bak khatib-khatib kok hana payah geuniet jih keu khatib. Kiban huköm? Ha? Laén-laén mandum rab na niet mandum, tapi teutrok bak khatib. Bak khatib, khatib. Khatib nyan hana payah sahaja lôn jeuet keu khatib, sebenarnya hana ko. Pakon meunan trok bak khatib ka tan niet sahaja-sahaja meusti. Ha, pakon meunan? Azan, azan hana payah niet kan? Hana nawaitul azan. Nawaitul khatib. Nawaitul sembahyang. Jadi ibadat na makhsusah. Jadi kaifiah makhsusah dalam arti badaniyah. Na meukeusud di alat-alat. Lagée zikir, nyan meukeusud tanyoe beuna taceukat, beuna teuingat nama Allah mantong, beuna teuingat Allah. Jadi walaupun hana taniet, ka hasil arat, ka hasil tujuan, yaitu sebut Allah. Meunan cit azan adalah alfazun makhsusatun. Ya. Lafaz nyang khusus nyang ikandong makna nida, lin nida. Nyang ikandong makna panggilan. Ka hasil panggilan dengan tanpa taniet ka jeuet. Ya. Tetapi meunyoe sembahyang nyoe ibadat khusus nyang talakukan di tanyoe harus ya jazam beutapeubuet di tanyoe. Maka untuk membedakan di antara ata nyang geutuntut bak tanyoe sunat, wajéb, peureuna, peue, na isya, na luhu, na meukleh-meukleh laén-laén, maka geupeureulée keupada niat untuk membedakan di antara kewajiban nyang saboh dengan kewajiban nyang laén. Meunyoe azan peureulée nida mantong, hana mungken nida uroe nyoe, nida uroe jih, nida bak watée nyan. Jadi untuk panggilan bak watée nyan ka hasé dengan tapeubuet azan, hana payah taniet. Tapi meunyoe seumbahyang, walau taseumbahyang luhu, watée luhu tu kadang-kadang na isya nyang hana lom taseumbahyang. Ha, boleh jadi keu ibadah jih, boleh jadi keu seumbahyang sunat. Jadi lantaran kemungkinan-kemungkinan keudeh maka geuteuntukan untuk saboh-saboh buet dengan niat. Maka peureulée arat, kasad, arat, ta'yin. Ta'yin keu luhu nyoe, seumbahyang. Takait niet puasa ngon peue laén bacut. Nyoe teutrok luhu lôn buka puasa, walaupun hana geubuka, buka bateue puasa. Puasa? Puasa wajéb. Masalah? Takait puasa nyoe trok luhu hana lôn puasa lé. Puasa hana bateue keucuali ngon buet. Jadi, puasa beujazam niet tapeubuet, hana gugur deungon koh niet. Hana bateue puasa deungon koh niet. Sabab meukeusud Adalah beuna imsak. Asai ka si imsak, ka jeuet. Beuna niet watée taimsak phon. Tapi watée ka taimsak beuseurta niet, nyan hana bateue meunyoe hana tapeubuet nyang membatalkan imsak. Idong hai ka puasa lé, oh, poh 10 mantong puasa, tapi hana tapajoh bu, mantong sah puasa. Jadi, koh niet bak puasa hana bateue, beda deungon koh niet bak seumbahyang. Koh niet bak seumbahyang, sabab na buet lagée nyan nyang di luwa seumbahyang. Seulaweuet na, rukuk na, taseumula ka na, ka tarukuk ka di luwa seumbahyang. Jadi, untuk rukuk nyan ka kira rukuk cok krok lah. Nyan hana lé taniet keu seumbahyang. Tapi imsak nyoe hana laén.